C'est vraiment dommage. Après, félicitations, je l'ai dit, je le redis, félicitations quand même. يعني le staff, les joueurs. يعني ما كانتش مهمة سهلة لمجيد parce que كان باش يحضر ال tournoi هذا في وقت صغير، بصح داروا parcours، يعني parcours مليح. On aurait préféré نربحوا. مازالوا كان des joueurs quand même عندهم مستقبل. Staff, ça fait plaisir de voir un staff compétent comme ça. Moi, je les félicite. ان شاء الله مازال يعني تتويج في المستقبل ان شاء الله.